Azul fell-awen, merḥba yes-wen ar tedwilt-iw, d tadwilt n Sisi. Ass-agi aql-i srid dagi si lewḍen kan agi si txedmeɣ la vidéo-agi. Bɣiɣ ad kent-id-sekneɣ amek i xeddmen azemmur aberkan. Ad d-ferneɣ akk aberkan-agi weḥd-s, i wakken ad kent-id-sekneɣ amek i t-ttmelliḥen mebla aman. Ihi ddut kan yid-i s rraḥa-nwen, ad twalimt amek i ten-nettmelliḥ. Voilà. Bismillah. Ad bduɣ ad t-id-xedmeɣ akk, ad t-fruɣ akk, ad s-kkseɣ akk azegzaw-agi d-iddan. Ad kkseɣ aberkan-agi akk weḥd-s. Itteffeɣ-d acek-it. Ad tmelḥemt, ur s-tettaǧǧamt ara ukkelli ad isuffeɣ, ad ikcem waḍu, i wakken ad d-yeffeɣ, ad d-yali uzemmur-agi ɣef yiɣes. Ad d-yeffeɣ ɣef yiɣes, am win akken i d-nettaɣ si tḥanut. Ad s-kkseɣ akk daɣen initen-agi izegzawen d-iddan deg-s, i wakken ur yettiqsiḥ ara, ama d afriwen ama. Voilà. Dagi si leɛḍil ma tefruɣ azemmur-agi, ad kent-id-iniɣ yiwen usefru d amecṭuḥ kan. Qqareɣ-as: Ay ul-iw lḥu weḥd-k, Rebbi ad k-isellek, tixer-ik i lɛibad lweqt-a. Win ukud teddiḍ ad k-yehlek, ar laxer ad k-imlek, ad d-ibdu seg-k tiyita, a Sidi Ḥmed Umalek. A Wedris ḥelles, cfi-yi seg waṭṭan-a. A Sidi Ḥmed Umalek, a Wedris ḥelles, cfi-yi seg lumma. Tanemmirt. Dagi mebla ma ttuɣ, ad kent-id-iniɣ, widak ur d-nabuni ad abunin. Wi ma twalam la vidéo teɛǧeb-iken, partajit-tt akk ɣef la famille, akken ad ɣ-tesmeɣrem la chaîne-agi-nneɣ. U tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Ama friɣ-d akk aberkan-agi, azegzaw-agi ad t-mellḥeɣ s waman. Azegzaw-agi ad t-nmelleḥ am akken nettmelliḥ lḥaǧa n rriḥa, lḥaǧa n le goût. Kul yiwen amek acu i iḥemmel. Wa yettarra-yas, tzemreḍ ad tessxedmeḍ llim, le citron, tzemreḍ ad tessxedmeḍ la carotte, ad tebbimt akk, tzemreḍ ad tessxedmemt lbesbes, yal yiwen d acu n rriḥa i iḥemmel, iḥemmel ad t-yečč d win as-yerr, ad d-iffeɣ rriḥa-s akkenni. Ma d wagi ara melḥeɣ akka, tmelḥeɣ kan s lmelḥ weḥd-s. Voilà, dinna di lexla kkseɣ-t-id kan, ur t-id-friɣ ara. Jebdeɣ-t kan akken ad t-selkeɣ. Ufan meqqer ciṭṭaḥ, mi aseggas-agi ur meqqer ara mliḥ uɛeqqa. Wagi d azuran deg uzemmur. Friɣ-d azuran-nni, ur meqqer ara mliḥ. Daɣen iɛeqqayen-agi yebḍan akkagi, ad ten-tafemt akken bḍan, widak-agi aha, yeldi, wigi dagi, mer d lebɣi ur tteddun ara ɣer daxel, xettren. Widak-agi nniḍen ad wwen akken yelha, ma wigi-agi yebḍan xettren d axeṣṣar daxel uzemmur. Voilà. Atan, tura mi tekfi, ad ɛeddiɣ ad t-id-slileɣ. Nekkin ur xeddmeɣ ara aṭas, imi ttesɛuɣ yal aseggas yeggerri-yi-d akken i yettɣama, ad xedmeɣ kan cwiṭuḥ amelḥeɣ. Voilà, ad t-awiɣ ɣer tsadalt, ad t-id-ssirdeɣ. Iwakken ad yili ad teččeḍ kan akkenni. À part win ur yezmiren ara i lmelḥ ad t-islil ma yeww. Ad iqqim, nekkini xedmeɣ-t aseggas iɛeddan, iqqim-iyi ccher u 20 yum. Xedmeɣ-as la date ccher u 20 yum, ufiɣ-t yewwa. Voilà, dagi squddremt-as aman-agi, atah, ma akka d-twalam tquddren, iwakken ur tteddun ara ar daxel. Akkagi, ad t-mellḥeɣ akken ilaq lḥal, ad s-zadeɣ cwiya di lmelḥ. Ur s-xdimeɣ ara lqanun, ɛemreɣ-d kan. Ata. Voilà. Ad t-nexleḍ irkelli, terra ɣer tɣawsa ur nleddi ara. Lḥila-nni ur nleddi ara. Tabidut iɣelqen akken ilha, neɣ asaci. Mi ad iviti akken lplastik-agi, asaci ugadeɣ mer yelhi ara s lmelḥ ad d-ijbed ayen yesɛa, ad t-rreɣ axir di tbidut, xas d plastik d tabidut. Mačči kif kif plastik-is. Ad s-rnuɣ cwiya lmelḥ sufella. Xaṭer deg usaci cwiya kan. Ha-t-an. Ihi, wagi, d tagi la vidéo d-wwiɣ ass-agi. Ttmenniɣ ad ken-id-yeɛǧeb wayen i wen-d-ttawiɣ. Tanemmirt widak tidak d-iddan yid-i armi d tura, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi.